C'était un soir de mi-novembre il y a longtemps, bien avant les Walden et les Somerset Blues. Je vous avais légué ma violence secrète alors que vous rêviez des landes océanes aux îles innocentes où nous n'irions jamais. Souvenez-vous, nous n'avions pas 20 ans mais l'urgence de vivre et nous ne savions pas que chaque homme se meurt dans la mémoire d'un autre. Nous n'avions pas la même langue, ni les mêmes angoisses, ni la même façon de regarder la mer. D'autres musiques vous hantaient, d'autres amours aussi. Nous n'étions pas de la même maison, pas des mêmes chamailles, ni du même mensonge. Je vous aimais pourtant. Je vous écris du bout du monde avec ma langue qui résonne au son des lips de trac, des je me rappelle, des viens voir si t'as là, des je te wear et béton en montant le chemin du clos, puis je m'élongerai dans l'arbre, t'es ma vie, des malides cris chevaux, ils chialeront si qu'ils veulent, puis je crisserai le feu partout, je me fermerai plus la gueule. T'as quoi, l'espace qu'on va, on va y aller pareil, l'autre bord du clos, plus loin que le large, à jusque rien nous bade, te bain demain matin, pegé, demain tu suis à Jeuve, à cause que t'es ma vie. Beugé, allez, beugé, spère voir que je voyais Pixel te crie. Pour tous les testaments que vous ne savez lire, pour ces noms de famille s'écrivant suivant la musique que les curés n'écoutaient pas, pour venger les parjures, les trahisons, le mal, la blessure et la honte que vous avez gardées cachées. Je vous écris du bout du monde une lettre barbare où le monde n'est rien, loin de l'enfance et de vos chants. Je ne sais pas non plus comment s'écrit Beugé. Il nous fallut tout inventer des lieux où nous allions, maudire le monde, se le mentir, ne jamais parler de retour dans notre immense solitude et dans la plaine inhabitée, risquer le pas qui touche l'horizon. Je croyais aux promesses, aux amitiés indéfectibles, à la mémoire des autres. J'étais un prince et je savais parler. Je voulais habiter de musique les silences guerriers, donner à la laideur un rythme. J'y ai mis des années et de très longs amours. Des exils et des gestes sacrés, ceux des retours qu'on promet. J'y ai perdu autant de rêves que d'amis. J'ai même vu un homme à marée basse sculpter le torse d'une femme surgissant de la dune. Puis je l'ai oublié, comme on oublie le jour, sous la violence de midi. J'ai écrit de grands vers où la nuit monotone n'était pas la nuit. Et je les ai relus. Sans jamais y marcher. J'ai cru m'y élever. J'arpentais les silences de sourds. J'ai fait de mes défaites un artifice dangereux. Je vous écris du bout du monde tous ces naufrages qui appellent ce qu'il reste du jour que nous ne pourrons plus nommer depuis que nous avons touché du doigt le ciel. Souvenance encore de nos corps à l'aurore, votre absence est un lieu que j'habite. J'y sais l'immensité du monde entre vos bras tendus, je m'y ferai mémoire, ou vous attendre entre deux guerres, vous qui m'avez appris les serments du silence, quand l'aube nous dépasse. Soyez de mes amers éveils, de mes amours et des orages, au soir de rage et de détour. Soyez mes âmes et mes réveils, soyez le jour qui veille, en de noirs paysages, annoncez mon retour.
du plus profond de nos défaites, avec le bruit des parades usées et nos rires et notre nom commun qui pèse. Du fond des heures gaspillées, du manque sous nos pas, je viens avec au creux des mains l'eau rare des ruisseaux d'été, les parfums neufs de la terre que le regard assèche. Et je n'ai rien promis, rien veillé, rien voulu. Me voici, j'ai promis de ne jamais t'attendre. La splendeur dans la plaine au soleil suffit. Ton cri s'élève et fait le jour où je suis né. Tu es ma terre froide qui réchauffe, qui vit. Voici les doigts que ton odeur ne quitte plus. La source souterraine que je remonte seul, éblouie comme une ombre, en toi comme le jour. Nous ouvrons dans les murs de fragiles passages d'étroites chambres peintes pour nos corps et l'été, où nous réinventons des villes à chaque fois perdues. Le jour qui te suit dans la rue suffit à mesurer l'intolérable vide qui menace quand la terreur couve ta beauté. Nul n'aura d'inventaire à laisser, ni de nous-mêmes ou de la mer, des récifs inaccessibles, des sables bruts et gris que saisissaient le gel et nos ferveurs meurtrières. Rien des débâcles espérés, des courants, du retour. Nous nous sommes vendus, nous nous sommes repris, ingrats, prodigues. Le jour se lève où je suis seul, je partirai bientôt sans que tu t'en inquiètes, dormant, blotti, dans un lit étranger aux abords d'une ville qui n'est déjà plus mienne. À notre insu, j'ai fabriqué ce nom que tu ne porteras jamais, l'ai déposé sous une pierre pour que le jour ne l'use pas. J'en garde l'odeur sur ma peau. Rien, désormais, ne nous est refusé qui ne soit engendré, crypté dans l'insondable nœud de nos mémoires. Notre pouls, tant de fois déréglé, se dérobe, embarrassé de peur et d'épouvante. Trahi, nous ne pourrons jamais parler du vertige ou de la terre chaude avec nos mains, laissant au flanc des nuits qui se répètent leur empreinte. Dans les milliers d'années qui viennent, la sueur de mes paumes tremblantes sur ta nuque tendue aura changé imperceptiblement le cap lumineux de l'eau. Jour alors nous portera. Avril, les bancs de glace lents, comme ton corps la nuit, voyageant immobile à l'horizon. Ta vie secrète aux villes éblouies surgissant de la mer par à coup, comme ton pas, comme ton corps la nuit, dans cette chambre en fin d'hiver, ce parfum de la terre.